kita tidak akan pernah ada rasa takut dan tidak akan pernah ada rasa susah. Loh, ma' bisa, Kè? Masa ta' sossa sakalè? Masa ta' tako' sakalè? Orèng sè tako'an rè mon sala. Mon ta' sala, tako' apa? Betul? "Faman tabi'a hudaya," ayo. "Fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yasyqa." Sapa sè atoro' tang pètodhu, ya Qur'an ghânèka, ta' kèra bâdâ rasa tako', ta' kèra bâdâ rasa sossa. Orèng sè tako', sè sossa mon sala. Mon ta' sala. Orang itu yang mau bicara sè ongghu-ongghu pas loros sapanèka, sè abhânta, ghuru tako' mè' abâ' sala. Ma' bhânta malolo mon kalakowanna ta' ètemmo dâ' remma. Tapi kalau kita memang ndak salah, tambah beban kita. Betul? Empiyan makè la èsarè salana bân orèng, mon jhât sampèyan tidak salah, apa ma' èko'-katako'? Sè tako' rè mon sala. Pas ngoca', "Jhâ' no-mano bâ'na. Èbukka'a bi' engko' rahasiana èko." Adhu. Bâdâ tadâ'? Alhamdulillah. Molaè ngako. Dhâddhi pas ngoca' empiyan, "Sènga' èkowa, bi' engko' èbukka' bi' engko' rahasiana." Pas ngoca', "Mara korban jhâ' mokka' tang rahasia. Bi' engko' bân èberri'na apa bhâi." Di-budina, bhâi èberri' pèssè. Sè la èberri' pèssè, pas tertutup. Arowa mon pèssèna tadâ', ngancam polè. Bâdâ rèng nganèka kanto. Kalangkong. Ghâruwa para rabu sè ngancam ghuru kèng terro napa? Kèng terro abâ'na terro bânnya' ollèna pèssè, pas cam-ngancam. Kan èngghi kan? Dhâddhi pajhât molaè ghi' odi' panèka la lako ngancam. Dhâddhi sènga' mon anu bân, kèng mon orèng jhâ' ta' sala. La ancam ya atorè. Bukka' ghulâ rahasiana atorè. Napa jhâ' ghulâ ta' andi' rahasia? Kan bebas. Mon la atoro' Qur'an dâ' remma. Bilâ la, mon ta' atoro' Qur'an, la loros atoro' Qur'an, èssèna-èssèna Qur'an. Apa ma' ko'-tako'a? Makè neng akhèrat, apa ma' ko'-tako'a? Apa ma' sa'-sossa? Salamet jhâ' la atoro' Qur'an. Itu janji Allah, loh. Yang Allah la yukhliful mi'ad, tidak pernah ingkar janji. Mon sè ghulâ bân sampèyan kan malolo ingkar janji. Wuh. Mon ghi' ajhânjhi nèng. Sèttong èko. Sèttong èko. Pokokna sèttong èko. Ya saterrossa jârèya, Bang. Sèttong èko. Pokoknya sèttong, iyâ èko. Iyâ èko. Ya pas saterrossa ghânèka, jhâ' la sèttong. Adhu, ya Allah, mangkèn nèka bânnya' nèng orèng ghun jhânjhi. Maka mangkèn nèka sè sakonè' jhâ' pon dân ghulâ akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi sè sakonè' nè mangkèn sè ta' patè toro' napa? Jujur. Sakonè' ro orèng jujur nèka mangkèn. Mala dhâng-kadhâng mon orèng jujur èancam, "Jhâ' akanca'an jârèya," èko. Arapa? Jujur ghâllu, èko.